Minä olen yrittämässä arvestusta ja eksamitti perioit yläilata. Nappit vielä pian vastaan. Ei pahanta minun aikaa. Kreete, tää on jopa suur laps. Kui olet suur, siis ei maga sisse. Sa ei tea, kui raske tal on praegu. Rahu. Ma kaitsen sind. Mina seisan koos Kreetega. Milles? Mina... Tuli nugade või kirvestega või? Ja. Tuli või? Jah, tuli. Sakene. Ei, siis mille ise. Sina magasid sisse meelega. Ei. Et ütelda, et ma magasin sisse, mitte minna. Ei. Kohaselt on iga õpilane kooli kohusel 1-9 aastat. Ta tõi seadused mängu. Mida? Mida sa jooksed selle toaletruumi vahel? Jaa. Tule välja ja räägi. Tule kuhu lahti äkki. Kreeti, ma lihtsin räägid prille. Proovi veel onnile neid. Mul on lähenemiskeel hoida vähemalt 1 kilomeetri kaugusele kõikidest lasteaedadest ja koolidest. Harry Potter, Lonnie Potter. Mu on armuke ja mees tahab kõik kinni. Pudaariturule, Weekend Festivali tablakad, XD, LMO. Müsin oma lapsed jalgratta vastu maha. Tervisesport, juhu! Sa oled nagu mingi kurb vana naine, kellel mees läks Soome ja leidis sealt uue naise. Ja nüüd sa ei teesti ja ei oska midagi. Ei saanud sellest mitte kunagi üle ja nüüd sa käid laste mängu väljakutel istumas niimoodi. Tinderi peo. Ja siis me üks päev mõtlesime seda, et kui su nimi on Kalev, siis kindlasti ma olen Tinderi peosse. Kiusatus aastast, siis ma olen enda sinni aasta. Nagu Kalevid. Suusabrillide. Tavai, nüüd ta ei näe, tavai lähme ära. Sa saad tood oma lapse siia vaata, kui sa ei viitsi, kui villand on. Ma olen siis avas, siis lähed. Where am I? Mis otsid? Prügikasti otsid või? Ma ei tea, kas seal teinast saab näha üldse. Sa oled mingi poes, sa oled mingi ema ära kaotanud ja mingi okei. Kus see info lestad? Vaadel ära puhu. Kuidas sa vahest käe? Jäseme pikenduseks pöial üles. Ma ei näe teid. Ma ei näe ka. Ootseme mida välja lennepe. Kõige futuristlikum vlog Eestis. Võtsin Elerinule, me lähme poodi ja vaadake, mis ta teeb hetkel. Täidab oma rahakotti. Eleri, me lähme Konsumisse, me lähe mingi kordi juveeli ostma või mingi ehteid. Elu säästub paeb kokku kusti juures. Eleri, sinul on praegu ainukesena meie perest raha vist peale. Noh, sinul ja minul ei ole vaata. Ja teie saate istuse Konsumist ja mina ei saa. Mina käin tööl kogu aeg, ega see mina toon selle söögi siia laua peal. Oi, parkuuri teed või? Jesus Christ, Eleri, ära tee. See on nagu mingi huudis tehakse vaata neid relvasid, vaata, pannakse sokki sisse mingi naelad või mündides pekstakse inimesi. Ära vehi sellega. Ma ei tea. Kopli, anne linn. Vaata, mis särgi peal, kas on Playboy logo või? Ma kõik tunne küll. Eleri, mis sul särgi peal on? Sa oled üks liiga või? Ära, sa oled nõme või? Mida värki? Ta on liiga noor veel, aasta pärast on. Kus ta raha? Kus ta raha? Iis on juba! Selle. Ta on liiga noor etteütlusel. Jah, me räägimegi etteütlusel. Kõik on hästi. Kreete, sa oled nii nõve. Wellerin, ütle Konsum! Ülehinnatud toodetega maakatel mõeldu pood Konsum! Ma olen teile nii palju tasuta promo teinud, te võiksite ma raha vasta Konsum! Kui teed endale võileiba ja emakase võdedega jagada, kohutav, lubamatu, ebaehtiline. Wellerin, vaata kooli vahvel. See sõna ajab mind oksele. Okei, ma pahen ära. Sa tahad neid või? Aga need on alkoholiga ju. Just tahangi. Ma lugesin kusi sealt pealt. Kreetele šokolaid, tavai. Aga see on musi. Tahad jää peale minna või? No mine jää peale. Peab küll, jää peab küll. Nup. Okei, lähme nüüd koju ära. No nii, selles korras on kõik, ma loodan, et teile meeldis ja suureid täht Tartu Futuruumile, et lasite minul ja minu sõpradel mängida. See oli midagi väga, väga lahedat, mida ma ei ole kunagi varem teinud. Ja nagu ikka, kui sulle see video tundus muhe, siis jäta jäseme pikendus ehk pöial üles ja näeme järgmine korda või tšau!
sa mingi ise teinud kus kassale? Ma olen vegan, mis siis saab? No siis see kolm vett lihtsalt. Vaat seda nüüd. Märgatud Tartusse kohe kirjutanud.